xov xwm me nyuam ntxhais Hmoob mus ua zog raug dab Suav los tias dab meej zeej los tias dab ncuav qaub dab pub thawj na. Ces hnub no no ces muaj ib tsab xov xwm xws li tas peb haiv neeg Hmoob no no ces muaj coob leej ntau tus kuj yog tas muaj nyiaj nplua nuj tab sis mas kuj tsis tau paub txog qhov uas yuav mus pab tus me nyuam ntxhais ntawd. Yav tas los kuv pom lawv tso ua ntu zus no ces tus me nyuam ntxhais ntawd nws kuj vwm heev kawg nkaus. Thaum nws zoo no nws kuj tham lus Nyab Laj meej pem kawg, thiab nws kuj tham lus Hmoob meej pem kawg, tab sis thaum nws tsis zoo, nws vwm tuaj no ces nws ua ib tug xws li tsis yog tib neeg lawm thiab. Tsis tas li ntawd nws hais tau ntau ntau tsav ntau yam lus, xws li tias hais lus xws li meej zeej, hais lus xws li pub thawj, hais lus xws li xab taab, kuj hais lus xws li Suav no yom. Ces kuv yuav txuas me ntsis tus me nyuam ntxhais no cov lus rov qab mus rau tod ces kuv mam li rov qab los tham txog qhov uas tus tij laug no nws coj mus kho hnub no tsim tuaj lawm no na yom. Nói tiếng Trung. Người Trung mà. Người Trung tên là gì? Người Trung tên là Trung Quốc ấy. Nhưng tên là gì? Đủ rồi, Sun Ninh à đây. Sun Ninh à, Sun Sơn Ninh à. Xin chào tất cả. Qhov ntawm no ces yog qhov kws tus tij laug A Noog nws ho tuaj muab pob nyiaj ntawm no yog ib pob nyiaj uas nws tuaj tshaj tawm rau txhua leej txhua tus paub hais tias qhov nyiaj ntawm no yog qhov nyiaj nws tau tuaj thaij tus me nyuam ntxhais ntawm no ib zaj video mus tso rau saum nws lub fanpage lossis nws lub Facebook thaum uas lub 7 hli ces tam sim no ces nws nqus hu tau ib co phooj ywg thiab tsis tas li ntawd muaj ib tug txiv ntxawm yog haiv neeg Nyab Laj nyob rau puag Canada tau xa qhov nyiaj no tuaj pub rau nws coj mus coj tus niam hluas lossis tus viv ncaus no mus kuaj mob no na yom. Ces qhov ntawm no yog ib qho kuv pom zoo hais tias luag lwm haiv neeg los peb teb chaws Nyab Laj no mas peb txawm tias luag lwm haiv neeg los luag yeej hlub hlub peb Hmoob thiab os. Ces xws li nej twb pom na yom, yav tas los ces dej nyab, dej kuav, tub toj pob, ib puas tsav yam kev txom nyem no ces tsuas yog pom tias Nyab Laj tuaj nqus hu lwm leej lwm tus muaj nyiaj muaj txiaj es tau ib pob tuaj pab peb Hmoob xwb. Ho peb Hmoob no ces kuj tsis tau muaj rab peev xwm li ntawd na yom. Ces tus no nws kuj hu tau nws tej phooj tej ywg lossis tej tib neeg nplua nuj es nws paub saum huab saum cua, lossis nws tso tus me nyuam ntxhais no tawm saum huab saum cua es cov tib neeg tuaj pom ces lawv kuj pab tab ncuab thiab, ces lawv kuj xa nyiaj tuaj pab thiab na yom. Ces qhov no yog ib qho zoo kawg. Qhov nej nyuam qhuav pom tas los no ces yog vim thaum ntawd yog thaum kws nws tseem tab tom vwm vwm na. Ho qhov no no ces yog qhov kws tus tij laug no coj mus, has tas coj mus kho rau hauv tsev kho mob, ces zoo li nws cia li tsim tuaj ua tau ib tug tib neeg kws meej pem lawm, ces nws thiaj li tham los txog mus qhov hais tias txoj kev hauj lwm yav tas los nws mus ua es nws ua rau lub has tas tuam txhab dab tsi thiab lub koom ti dab tsi dab tsi dab tsi thiab ua li cas li cas. Tej zaum nws yeej muaj tej yam uas txaus ntshai tshaj plaws nyob ntawm txoj hauj lwm uas nws tau mus ua loj, ces nws thiaj li muaj ib kab mob kev nkeeg lossis nws thiaj li raug tau ib qho xws li tas xiam hlwb los xyov yog ua li cas. Thaum nws meej pem no nws kuj tham tau lus meej pem, tab thaum nws tsis meej pem no ces nws zoo li ntawd no na yom. Tus no yog ib tug me nyuam ntxhais nkauj xwb kuj ntxim hlub tshaj plaws. Nyob deb deb ces kuv kuj tsis paub hais tias nws nyob lub teb chaws twg thiab, tsuas paub tas nyob teb chaws Nyab Laj kuj tsis tau paub meej tseeb nyob qhov twg. Yog paub no los tej zaum kuv yuav xa me ntsis nyiaj mus pab thiab. Nej cov nyob saum huab saum cua nej leej twg ho paub tias tus me nyuam ntxhais no nyob qhov twg no los nej ho comment rau hauv qab no rau kuv thiab es kuv paub nws qhov chaw nyob no los tej zaum kuv yuav xa me ntsis nyiaj mus pub nws thiab. Ho cov niam cov txiv nyob saum huab saum cua, cov kwv tij viv ncaus nkauj muam nraug nus, nej leej twg ho hnov thiab ho paub es nej ho xav tau kev pab los nej ho sim mus pab nws thiab. Peb ua neej nyob ces tsis yog tias peb haiv Hmoob thiaj li siab dawb siab zoo xwb. Kuv pom tau has tas lub sij hawm yav tas los no ces muaj ib ob tug Hmoob kuj mus thov thov nyiaj pab rau cov neeg pluag, tab sis tam sim no no ces peb Hmoob ces muaj muaj teeb meem ua ua plaub ua ntug ces tsis muaj twg mus thov nyiaj pab rau cov neeg pluag lawm. Tsuas yog mus thaij cov neeg pluag coj los mus khwv nyiaj noj xwb, ho cov lwm haiv neeg no ces lawv thaij mus khwv nyiaj noj los lawv kuj qw hu, nqus hu lossis qw qw no mas tau kom luag lwm haiv neeg no luag kuj muaj kev phooj kev ywg kev niam kev txiv kev kwv kwv tij neej tsa zoo, luag kuj nqus hu kuj muaj tib neeg coob tshaj plaws xa nyiaj mus pab cov tib neeg muaj mob muaj nkeeg uas yog peb haiv neeg Hmoob no mus khu mob thiab. Es kuv zaj xov xwm ces tsuas los li no xwb. Ua tsaug ntau ntau, kuv yog Maiv Nqeeb Muas, txij hnub no mus kuv rov qab los yuav mus tso tej clip video lossis tso tej clip xov xwm uas zoo saib zoo mloog lossis ntiaj teb tsis tau paub tsis tau pom txog no ces kuv yuav los tso thiab. Ho thov ib tsoom saib sawv daws nej ho los txhawb nqa kuv thiab. Tsis tas li ntawd, nyob kig mus no ces kuv yuav tso ib zaj xov xwm uas lawv haiv neeg has tas ncuav qaub rov qab los mus ua video caij tsuj peb Hmoob txoj kev txoj cai. Es leej twg xav pom xav paub kuv khib video ntawd yuav hais li cas thiab mus li cas thiab ncuav qaub caij tsuj peb li cas no ces nej los đăng ký lossis nias siab dawb siab zoo los share kuv khib video no lossis los mus has tas nias kuv lub follow kuv lub YouTube thiab es txij hnub no mus kuv tso dab tsi los nej thiaj li pom thiaj li paub. Ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus. Qhov ntawm no no ces ho yog qhov kws tus tij laug A Noog twb coj tau tus me nyuam ntxhais no mus pw tau ib hnub ib hmo, mus kho mob rau ib hnub ib hmo kws cov kws kho mob lawv txhab tshuaj rau tus me nyuam ntxhais ntawm no lawm. Es tam sim no nws tsim los txog lawm na, nws tsim nws tsis yog tus vwm vwm kws zoo li nag hmo lawm. Tab sis tsis paub tias nws tsim zaum no los no nws puas yuav tau tsim tiag tiag. Zoo li tam sim no ces nws yog ib tug neeg meej pem lawm, nws tham tau has tas, nws qhia tau qho ntsis hais tias qhov teeb meem uas ua tau nws vwm li no yog dab tsi dab tsi lawm na. Ces nej leej twg xav saib qhov xov xwm kub ntawm no ntxiv mus no ces qhov xov xwm no tab tom yog ib qhov xov xwm uas nyob teb chaws Nyab Laj no txhua txhua leej txhua tus lawv tab tom uas kub siab nrog saib tshaj plaws. Es nej leej twg ho xav saib qhov xov xwm ntawm no ntxiv mus saib tus tij laug A Noog no nws yuav coj tus me nyuam ntxhais no mus kho tau tsheej thiab tsis tsheej, ntawm txoj kev coj tus me nyuam ntxhais no mus kho es nws puas ntsib dab tsi txom nyem lossis phom sij lossis nws kho tus me nyuam ntxhais no es yuav nyuaj los tsis nyuaj lossis yog puas yuav paub hais tias yog tim tus dab dab tsi lossis tus mob dab tsi los ua rau tus me nyuam ntxhais no zoo li no no ces nej ho los follow kuv lub YouTube lossis pab share pab like rau kuv kom lwm zaus kuv tso no los nej ho pom thiab. Tsis tas li ntawd, ob peb hnub dhau los ntawm no los kuj muaj ib pab hais tias meej zeej lossis yog ncuav qaub no na yog lawv rov qab muab peb Hmoob cov khaub ncaws coj los hnav coj mus ua video, coj mus hais tsis zoo lossis ua yam tsis zoo uas caij tsuj peb Hmoob txoj kev txoj cai ua neej lossis yog peb Hmoob lub neej no ces tam sim no ces peb yuav rov qab lossis yog kuv tus kheej kiag kuv yuav rov qab ua cov video lossis yog cov xov xwm mus tawm tsam cov ncuav qaub ntawm ko no ces nej leej twg ho xav pom xav saib saib kuv yuav mus tawm tsam cov ncuav qaub ko li cas no ces nej ho kuj los mus soj ntsuam kuv txhua txhua hnub txhua hmo es kuv tso tawm thaum twg los nej thiaj li yuav pom na. Es ua tsaug ntau ntau rau txhua leej txhua tus uas nej tseem txhawb nqa thiab saib txog kuv cov video thiab. Yav no mus rau tod no ces tej zaum ib hnub kuv yuav tso li ob daim los peb daim los ib daim video los rau saum kuv lub tshooj YouTube hais tias Maiv Nqeeb Muas no na yom. Ces nej leej twg ho tsis xav saib los kav liam tsis txhob los hais dog hais dig. Leej twg ho hlub tshua thiab leej twg ho xav saib los txog tej qhov no no los nej ho los mus nrog kuv saib thiab. Ho qhov no rau tod no ces kuv ho tso tus me nyuam ntxhais ntawd cov lus rau nej sawv daws tau mloog tas nws twb meej pem, nws twb tham tau qhov ntsis los rau sawv daws mloog lawm na. Đến ngày 13 tháng 6 đã bị, buổi tối thì đã mơ ác mộng, nó kiểu như đập vào mặt mình rồi đã đánh vào mình rồi. Thế là từ khi mà em từ công ty lô hội về là em không đi đâu đúng không? Em đi về nhà thẳng đúng không? Về thẳng nhà mà. À, làm ở đấy từ ngày 17 tháng 4 đến ngày bao nhiêu tháng 6 nhỉ? 16 tháng 6. 16 tháng 6. Thế tại sao em lại không làm ở đấy nữa? Em làm mà, nhưng mà kiểu người ta bảo là thế, nhưng mà khi mà mới vào thì người ta hỏi là thế ước nguyện của em sau khi em thành công hay là sau này em giàu thì em sẽ làm gì, thì mình chỉ ước mơ là chỉ mong muốn là gia đình mình mạnh khỏe thì thôi và mình hạnh phúc thế thôi. Vâng, vâng. Rồi, biết thế vậy là được rồi. Bây giờ em mệt, khả năng là em đang ngấm thuốc, đang mệt thì em cứ nghỉ đi nhá, nghỉ xong là tối nếu mà tỉnh thì anh lại gọi nhá. Vâng, chào nhá, vẫy tay nào, vẫy tay xem nào. Rồi, ok. Máy mở quá. Rồi thế nhá chị nhá. Mà chị gì nhá.